अहानबमक्तदा सला स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांग ना मयामबु तारामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनो न खुइरुमजरी ngasi sumahau sagumna nungairaba phunga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna lin onkhrabi thaba gi wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hauji wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarsi ngasi su thaba na aduna leiribi mama gi mahut sinduna kaithelda hinjang na pi yonba yumdagi tholaklami aduga masi thababu yamna nungsijaba yamna ningjaba mapani paning thibasu masi thaba gi matungda tumin inaraklami thaba na mapani paning thibana tumina magi matungda inarakpadu khangladuna ningthiba ise uye nangna inarido ise na kaithelda hijang na pi singse yonthokluge nang imagi manakta leiramuko imado masangamdabaneba Ningthiba sumasegi mamangda tholakduna talle aidi isegi manakta lakani imaga pabagani ise mathanda lehanganu adum senau hai ise kaishu tawrayeba chalo ima masangamda bane hairga pabasu halakani halawaisu tammangam banate chalo imagi manakta leiramo haiba imadu naba pharabani je pabasu hala amani ye adoi je nang warani ye pochaido ai pubigi je aidi kamaina tawni nangse nang ise nungsibra nungsi mayam nungsi adudi ise na haiba ingadra indradi nangni ise nungsi haibada toksinabu aiduni ko inni ye aidi hayeng aina hanuraba phawba ise na haiba adum ingani ye adudi ne nang yumda imagi manakta leiramo aduga imabu senaramu ko ise na kaithelda hinjang na bisingse sasat yonthoklamlaga yumda yam thuna halakeba ningthiba yam sauna masina haiba induna yumda mamagi manakta amuk satki aikhoi jese asumai ne ekda haraganeba aikhoi paaba sisu halakte ima masangam di khangli neba chingda kaina chakraba su khangde yengune yam sauraga yumda hankrene paaba su yumda halakladi phadobane ima masangamde khangna sadan banena hekta jatki sa usik hatbi ganu hairasu yade nungsidra khangdene sa usik singse moigi mama mapa masil manau leiri bani aikhoi mi oibasu yumgi mi ama leitaba yawbada kayam wai kayam kapi adumaina moisu yumda mama mapa masil manau ama hanjilaktabada kayam waramgani adui mathakda moidi aikhoi taibang mi dawna singbasu nate marol thokbasu nate khangdeda aikhoi paabase wakhal yamna dade aidi ithanda ipada pangsauda sauraga chatbada kaithel yobaga khanghaudredana thaba ubada ahal mau amana hai thaba khara thuna lakpa yadro nangbo kaidarage idomza kaithel loisina dawrabo loisin khiroi hei atai gi nate ngahan gi pakhang masang matau phasaba konunglomdagi lakpani haiba kari mai maming dubu chinglen haiba adugi pakhangdo ngasaidagi nangairambani ne nangondagi oina ingkholgi hinjang singdo leini yana as ayam talle adudi idomsa aigi hinjang singse idomsa oini yombi hauragera ai yomda hankrage kainun he mi atei leisabidi pakhangna lakna raknaba wari sabiraknaba na kiraga ngaine aduga nang natallibo nupi amana amu aikhoi se thabadi atai nupi lei sabi singa wakhal manade yamna khene masak matausu ingtap lagane phajakraba ikai bana theriba mabuk mapausu phakraba mayam amukta yengune ise thaba se kari matama ke semba sunate mafi marol ahanba atangba se chaba sunate laizaba khara se masana na se injaba natana mau ataina amu mane yam summe thaba na ka nunga yai faba nupa amadaga leizadana phajaba phirol ka set chadana sana lupa ga sijaba ga phangjaradi ai khoi leba ke maharani na ka henjin bangam loi he phajabada isa thaba se ikai khramalin he tumina lukha duna leptuna laikhrene
Iya, mamai mamikase. Awa thabi amunbagumna punga ngangkhre ni he. Hai Thaba, laune. Nangi pot chaido aikhoi yonbirage ne. Ado namabu masangam dabado khara pharabo. Thaba na ikai na khonjel tapna. Phatri domsa. Mau masil kanbi amana. Namado nabang han phaba yarbani. Napa aduna ne sa use hatna chabagi. Namada oina awa phamda taribani. Ahal nupi amana. Kaino hai angang mathwai nungai tana ba hekta hai. Chumdro aina hairi se. Moi mapa aduna hatliba sa use mayam se. Khasik kharaki natiye. Adu sumi nungsi leidana hatpi ba ngakdani. Aduga kariba. Thaba gi mapa ga hek sadan ba chatmina ba nupa ani do. Moi ani gi masa singdu yengo. Mana yaudaba marol thokdaba. Mamit na matang ba ka yauri do. Adu karigino khanglabo. Moi ne sa usek singda ta na thillaga te na kapaga. Thina hatpadugi. Masa singda soinairaga loina poglaini. Aduga idi ngaklibani. Thaba gi mapaduna minungsi macet ama phau poktriba. Sa usek hatliba mayamduga. Masa napi Thaba su mapani padusu. Asoiba amattaga yaudakai. Kayada phajariba. Minungsi na marol ama lairiba. Masa da siktuna I thakliba kangdu phawa hatti. Si na kamaga tale haibanida. Mau ataiduna. O mamado mabuk yam phai. Lai yamna ninge. Mathamo yamna sengi. Aduna isa Thaba su mapani pasu. Asoiba amata yaudribase. Jinganbi aduna. Hoine ado Thaba gi mamadu di chahi chupa adumna lairidana. Sukpat hek phatakhe. Taubabudi Thaba gi mamado. Lai khurumbadane. Isa iwada tagadaba phataba awaba pumba. Mangonda tajage. Moibo aswengam yaudana punsi nungsangna thambi u haina. Lai de hek ni haibani. Adunani mawada masada tagadaba awaba pumba. Mamada loina taribase. Thaba nang idom sabulana khanganuko. Somdana Thaba gi mapa wangthoi makutta thauraba thang tenda natana sanglaba ta amasu manangal da haptuna chauraba singsang aduda sa hatba mamanaba kunju amadi amuzawga chali amuzawna aikhoina hanmandana saga mata leitra mali da wangthoi kunjona kaideno damada lermgani asuk chawkhraba chingsidabu sa kamaina layuduno adu wangthoi nanga tawidunu karino sagi khungul liriba haiduro aikhoi maruk wangthoi gi matawsidi sajao amaka phaga dabu mali he wangthoina noyani se langkhridago handak marak si chingsida sa kai use goya amatta leitabugum tawi aduga tari ba sagi khungul asina takpadi sa kai singase chinga sidagi atopa mafam amada loina chienkhre hongkhre habne yenguni noyani su sajigi khungul kaigi nongsagi khungul aduga yengo chauraba lin amana chatkibagi liram kase nade aina ngaklibadi au ba halaga chanaba sa kai mayamasi pulak punna lambi asida chatminagadra sini tu sina lamhui kaisal lam okishu yawre khongul singse kunjona hoini maruk wangthoi na hairi basi achumba ngaktani ne sonthokna thajakhireda sina uchigi oiramalini amuzawna sorarendagi lai ka paitharak mafam asida leiba sa kai usik oya pumnamak loina hoiduna pukhrabe jalani wangthoi kunjona hoine natraga heloina ga jengkhra jalo wangthoina lai na pugera mi na pugera heloina chengera aikhoi gidi sadan ba laklabani na sa pharga yumda handaba sukya yati la sa gi khungulisi sajao ma phadri ba phawai khoi yumda hanba sukya yati kunjoga amuzawgana hoida aikhoi gi akanba sadan ba su hairaba maruk wangthoi yawring idabu karigi kidawribano adudi chasi wangthoi ngasidi sa macha masugane phagumsi kaira nongshara natraga samu werasu hekta pharasi asumna moi ahumado sagi khongul liduna sadan basum chatpada matam su thengzen khibana mamsum silaklami aduna mafam saba ama yenglaga mai sauna hauduna yumda gisana thangna porakpado chaminaduna moi ahumdo ahingdu mapotharami aduga
nong hek ngan baga makha tana sadan ba amuk salami adubu ngaklibadi sa amata thingnadaba asini adubu anam kanba wangthoidi sa phadaba yade haina singsang paring aduda sagi khongol liduna satpa leplamde adubu singsang adugi aroiba saruk amada yam thajadaba chingna koishina leiba jawarba pat ama thingnarami pat adugi iyaida ching masa ama leiba su urami aduga patyagi sing masa aduda usek oya singi khongbagi makhol amadi jawra ba usek kaya paiduna sanaba su urami madu ubada wangthoi yamna haraurami aduga moi ahum asi ching aduda lambi lamhangnare haibasisu wangthoi ga moi ani gadi khanglami wangthoina oh ai khoina thirakliba sa kai usek oya mayam sidi jawra ba pat asigi iyai de uriba chingdum masida loina leiraba oiridana kunjona hoine sa usingna khongbagi khonjel si phawa taine amu zauna amu sadan ba mise yamandana sa usik singsi mathoi hingnaba amukta thingnadriba pat asigi chingdum masida loina sensilaga leiraba oire adu wangthoi ekhoi ahumna sa phaba lakliba chinga sina karamba chingno aduga mafam asina karai oidoribano mafam asigi phazaraba pat phazaraba ching masa asidi ekhoi sukuina sadan bazat pasida suk thengbu thengnadri ngasina ahanbani uriba mafam asi aide ekhoi ahumse lambi lamhangnaba sumalibo kunjona hoine chumine adude ekhoi ahum yumda mataw kramna hangani wangthoi as aini yumda hek hanba ngamdaduna mafam asida lambi lamhangnarga hek leikhibadane aigi nupido aikhoigi maning thangbagi ibolbina soidra lawkhrdamniko wangthoina taning khijeda kunjo ngahak tumina umta leyo amuzauna wangthoisi kainoma yengba male aduna ibani ngahak tumina lesi kunjo aduga kunjo maru wangthoi yawringedane ibani na kiningai kaisu oideko wangthoina angakpani ni sire haigi punsida sumaina toba amtabu thingnaraktrine adubu wangthoi aina sa phadana yumda hanba haibadu masu oithoklaroi amujao kunjo ekhoi hum pat asi landuna chingdum masida changduna sa phana batausi amujauna pat asi lalaga adude ekhoi hum iroidoiro as pat asida lairian ga leiramdana ne ekhoi hum sini ko kunjona ising dadi ekhoi na phana sadan ba hairasu kari mata pambai leti hairi ado pat ase lairian bu leibu leiram gadrane ado ngai ko wangthoi nang na hojik nangi punsida sumaina tawba amukta thengnaraktri na haido karino kari thengnaraktri geba kaishubudi nateda ching asida leiramba sa kai usik oyam yam tho pat asigi yaida uriba chingdum asida loina changduna leikhibagi wanida adusu pat asi landuna masumaina tawasi lai laktuna sa kai mayam si hoiraga pula pukhiba ama natraga lai gumna matik mayai leiraba taibang minasu oibi ai kunjona thainagi warida aikhoi gi laibak sida leirami hainariba lai asanba manai mi su onba ngamba matik mayai leiba lin ka hainabado amuk la ajalo moidi sa usik mayamse luna su tawi sadan ba phattaba mi singdagi su ngakpi senbi ka haibane amuzauna taning de hey thaina gi abuk hadubi hoina sajilaga liramba wari dubu nangna sengba leirambagi wari oina lira idubu wangthoina kunjona liriba wari se sajinba wari nati amujao thaina laiga miga samnaringe matamgi asengba wari ne adubu hojikti madu oiraroi maramdi laiga miga samnaringe matamdudi aikhoi taibang mi oibase mabuk jel sengi minungsi chawi laisu yamna ningi aduna laiga miga ingna tapna hingminai adubu hojikti aikhoi mi oibase mabuk jel pikpa kalak mi hau chawba amaga yengsinaba mabuk phatnaraktaba lai tenbu thoksaраktaba mayam asina lai singsi lai re pakta loina hankhibane hoi
Haujikshu afaba mi lisingda ama ani kadi yawiko. Moyado lai na nuksirabasu lairi pakta lai gi manakta nungai na thammi haine. Adu wai khoi humdi siraba kanda mai mathakta ni thamdoisi lao kumsi. Adudi u akangba sauba thiraga yalagane ai hi asauba pongoirasu ama semke. Pongoirasu ama semke. Lao thengkrani sa asauba ama pharaga yumda hankinaba toksi. Ai su isana pi Thaba da udrabadi lengamdene. Manabudi mapa ingonda sa uzek hatlena sauriba waroriba. Mapa ainadi sa pharaga kaithelda yolaga. Madudagi fanglakpa sel khara aduna masil mapa ani si chawna bu yopiraklibani haibase moina khangjiba. Ai sisune sadan banatana atai thabak amatte hek hairamdabasini soiribase. Hairammadine isana pina haibase induna sa hatpa phabase toklamnadabane. Adubu hojikti tokena su khalida. Kunjona nangna nasamnapi Thaba nuksijabasidi nuksida konthongna. Aduga nasamnapi Thaba se masaksu phase mabuksu phakre. Nangna yaradi imau nupi oijarage hairibane. Kari haiba kunjo nasamnapa nganu huranba nupi ubu yadaba. Amuzauna is wangthoi si saukhrene. Kunjo si thangna soidana yanbi khiba tare. Wangthoi saukhinu se hi sanaba tausi tu ada u akangba achauba ma haureba. Kunjo nang shoba. Kunjo na thak niktuna u yanba chenki wangthoi su amuzauna themduna asauba phathabirami aduga u akangba asauba thiduna yalami. Mikuk kharagi matungdadi moi ahumna chawraba isingda laina tauba ngamba pong amasu semlami. Pong adu semba loiduna isingda hek thadabaga ikhang khangaudana ahal oiraba hanuba nupa ama tholaktuna moi ahumda pat aduda kumdanaba yumda thuna hankhinaba hairami. Adubu anang kanba wangthoina ahal adugi wadu yaramde. Ahal aduna isa sa mafam masi isam jamba mafam nate laifam tinpham kan khraba mafam nine. Aduna noi ahumne yam thuna yumda hankrone. Sa kai usik oya hatpagi mahut low ingkhol suduna natuna sa singa ingna chikna nungai na leiminanaba hono. Ka hena ahenba paamgano ahawba chaninglunu penthok patam migi mateng pang. Sa kai usik oya singbu ngak selo moibu nungsibiyune. Kunjona ahal sina ngangliba wase kari wano aduga kaidinu man tholeisina adusu chawraba singsida mathanda msak matausu mi manbai wani amuk kainomsu tawine. Amuzauna masa mamongna otba henmat laktuna yum thadolaga chenkhraga chingda kaida lai ninglaga leiba ahal oiramgani. Yengune makoigase aigi lukhangi samdi hena sangine adusu pok ngakta. Wangthoina ipugi wakhalonse yamna phaje. Adubu ipu nasa aina khutta khulai paiduna sadan ba thokrabadi sa phadana yumda sukhan hanjanjade. Aduna ngasisu sa ama phadriba phawba ai yumda sukhan hanjanjaroine ipu. Aduga ipu bu kanano kadai dagino mafam asida itha thajadana leiramliba sibo. Natraga lairan henangbo. Moi ahumdo walauna ahal aduda karemna noi. Ahal aduna koyo da mi ushidribano ne. Aduga matau karamna mafam masi yongna laklibano moi ahumbase. Adubu phajana hairinga sida hallu yadrabadi atai gumna noi ahumsu nathoi mangjaba tabani ne. Natrabadi mathangdasu shadanba taibang mi mayam ama puraktuna aigi ingna chekna leijariba isa isu singasi sadanba sing asina hatuna loina chakhiba tadawribani ne. Ai moi ahumsi mafam asidagi tandaba yade. Asumna kanano karino karaidagi lakpano khangdaba ahal aduna wangthoiga mamanaba ani dugada
mafam adudagi hankinaba yamna haizarami adubu wangthoiga mamanaba anidugana hankro haiba yamandabadagi ahal adu yamna sauraktuna angakpa akiba chawraba lin amagi saktam olaklami madu ubada kunjodi kiman khraduna ching aduda lauduna sengkhat khirami amuzauna wangthoi karino sibo wangthoina oh noigi lin su taibang misu saklon ani onba ngamba noigi sada nauda sidi haujik su malim asida leiri boire amuzao thang chen payo mitna singwai kirabadi thawai mangje sanigo amuzao na masapumba thak thak niktuna kibidi aidi kunjo dubu kai tan sing khrabajano ai ka horam dine adu wangthoi ibani siyum da halasila he ipulin ai khoi hanjakrage nang su sat khroba chawrabalin aduna madugi matam henkhre haujikte noi na egi saktam masi u khrabanina noi amata hingna nayum da hanba yararoi he ya wangthoina iya mama yesina haine adu oirabadi ngasidi wangthoi ai sha atei amata haloi shaklon ani onba ngambalin nang oina hatpa taidana amuzao thang du hayune natrabadi nang ai aremada siba tarine hai sidi aiso bandabagi wani ayo wangthoi ai lin nasina isha puma yekre ai bong takalo ai bong takan dio wangthoi na lin nasina amuzao da yitlinge sida aigi thawraba thangsang asina chongsilaga lin nasigi manga asi kakhaurage ya khambra haujikti nanga kanna saga tongan taridana hai amuzao lin sirene hogolone amuzao sidi sirabrane amuzao oh nang sirabako amuzao aina nangbu kanna ngamkhidabako oh thawai si onthokna nungai khidredako amuzao adude amuzao aina nangbu yum phawba thangduna pubadi ngamlaroidabanina nang mafam asida lehorako amuzao adubu linnasigi masasidi makak khara kaklaga aigi sa hapnaba khaw asida hapduna puja khiba tare madumak tawraga he adude hana lin asigi masagi mawan sing asi sitnana khoklage aduga kaithelda mamal tangna yoluga he asumna wangthoina mina onbalin adugi maun khoktuna masa kharasu kaktuna magi khawda haptuna yumgi lambi thiduna hankhirami wangthoina hek hankibaga amuzaudi sidabida ngasai khe wakhal mangduna leirambana makeup khangthok tholaktuna kanna laurami adubu amuzau lin aduna yetuna masa pumba sabkhai khiba aduna hawgatuna chatpadi ngamlamde aduna mafam aduda wangthoina manga kakthak piramlaba lin adugi makoktu yenglaga kaptuna adum leirami numidang wairamgi mamsilakpa matamni hanuba aduna onba lin adugi masanupa atomba yamna sumatik mayai leiraba lin thau aduna mapana yumda halaktabada paklaba pat adubu landuna thiba tholaklami lin thauna mapasum thirakpada amuzauna kaptuna na hebadu tarami maduda lin thau iching chingnana amuzau tamna sensilakpadadi mapagi akakpa makok aduga mawun khoktuna masakaktuna pukhraba sadong kharagadu urami madu ubada lin thau mapagi akakpa makok adu kontuna akanba khonjelda kanna kaplami lin thauna kappa khonjel aduna chawraba chingduma pumnil sunilami madu ubada amuzau akiba haida oirami amuzauna karigino aina hojik phawba sidabida ki hallaga pakat halaga adum hinghanduna thamliba sibo ai sininge ai sihanbiro ai khangle aina sibagumna asuk wana thamliba si
ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ 이붕어 아이는 린다시 핫번나대 아이는 핫번나대 그리기노 마나 아이기 믿다 아서 문내 이행리바시나 아이기 믿지 꼴레가 저기 하이리바잘라 린타우나 아무자오기 마밋다 문내 이행레가 ngasi기 thokriba thaudoksing adubu khangnaba honarami aduga amuk mapagi mamitta amuk yenglaba matungda mapa lindu matau karamna hatkhi kari kari thaudok thoki haiba loina khanglaba matung linthawduna amuzawda yamna sauna wangthoi gi leifam mayum kadaidano haiba hanglami amuzawsu ki manbana wangthoi gi yum leifam adu loina taklami dakpa hek loibaga linthaw wangthoi gi khongol liduna thiba chakhirami aduga amuzawdu yamna wana singamdana adumak sikhirami asunna nong ama haukraba matung ayu anganba matam lingthawna wangthoi gi khul yawraklami aduga wangthoi gi yum amuk thiduna laklami lingthawna wangthoi gi yum yarakpa matam dadi wangthoi yum da leiramde thaba iru maithajaduna sumang matonda lai khoiramduna leirami madu ubada lingthaw thabada pungaw ngawraduna thabada munna yengladuna thongal aduda leptuna leirami mahagasibo phatkidraba aigi ipa khatpa nupa adugi kana oirikaba magi chenglo shaktamasidi onthokna su nungsina phajakreda aigi wakhalasi onana chatkigadawre aigi ipa khatpa phatkidraba wangthoi haiba misak adu hatuna ipagi laman singba lakpani adudi ai hekta changsilaga hanglake kanano aikhoigi thongalda changlakliba masamau pharaba wang chawraba nupa asibo yumasibu iyamba wangthoigi oibirabra ahoi ibung yumase aigi ipa wangthoigi yumne ado ibungbu kana oirabano karigi aigi ipabo hangbano onthokna sunuksikhreda magi khonjelasidi karigino mana ingonda asukmuna yenglibasina ibung mangol ka khatpiro ai phida lauthokserake ado ibung aigi ipadi hauji yumda leite kaithelda ima nabagi hidak thiba sakhiye yumda leite kaithelda thoki haiba adudi ai wangthoibu kaitheldagi phaduna adum pukrasira yumsida oina ngairake adubu ai wangthoidi hatlareke magi imung manungi mipung khudingmak hatuna madugi awaba chainado wangthoibusu phanganke madugi awaba chainado phanglaba matungda wangthoibusu manga kaktuna hatuna ipagi laman mapung phana singba saklake thaba imungdagi phida puthoraktuna lingthauda pirami aduga mapa hangbagi maramsu hanglami maduda lingthawna wangthoibu sadanba chatminanabagi hauba lakbani haina khumlami madu tabada thaba yamna saurami lingthawbusu yam sauna su jairami ahanbadadi thabagi mataudu lingthawna thajaramde aduna lingthawna phattaba minungsi leitaba mi ama saduna thababu changeng kaya amasu tawrami maduda thabana lingthawbu sawan khraduna yam thina ngangduna chatkhinaba talami maduda thabagi solaba mamadu mopa nupa ningthibana sauduna mapanda tholaklami maduda lingthawna thabagi mamaga mopa nipaga dasu changeng amuk tawrami mopa nipa ningthibana ite masigi nupase yamna phattaba mini aigi ipadai mana heda minungsi leite mabuk phatte ibung khara thuna hanbikro aduga matung manaw aigi yumsida lake hainasu khanbigano aigi ipaga unage hainasu khanbigano imagi thaba phana sauning labasu mi bu hekta tanbadi tahoide ko ibungo nasan nubi nang hak saudana pangangang bani nang sauganu ko
Imagi ningthiba, ima yamna ware. Ima imungda amuk pusilu laune. Hoi ima, ise su imungda changlo, madoi nupado phataba mine. Ise amuk pharaga pukhini. Linthaudo mikup kharadi mapagi laman khumba lakpani haiba kauthokduna. Thababu yamna nungsiduna leirami. Aduna Linthauna Thababu pharaga pukhragi haina su khalami. Tanja aduda Wangthoi mayumda halaklami. Wangthoi hek uba mikupta Linthau khanghaudana khangsau sauraduna Wangthoi bu munna yenglami. Ipa gi bema Thaba ipa halakline se namagi hidak semnabane. Masi sugairga mahido namada nomugi ayuk numidang khar khar pithakadabane. Chang naina bu thaklabadi nama yam thuna pharanida. Kaidawragi isanupi nadi nangbu hojik phawba napabu waroribra. Ipa sa hatba toklagi haidana. Kanano mana aingonda yam songna yenglimlibasina. Magi mityeng magi maya khuka sibu aibu hana kadaidano maga yamna manaba ukhrida. Magi mityeng magi maya khuka sibu aibu hana kadaidano ma yam manba ma ukhrida. Haibungo nangbu kanano aduga karigino aingonda aduk yamna nungsidana yenglibade. Aigi asawbase Thabagi khallaga hausiki oinadi phathadaba yade. Baba mamang khulday aigi ita khanbitongi mabungni aigi imagi anaba hangba lakpane. Ibung nang chakrose chatkro haibane. Karino ne nangna nama nabigi mabungni hairga koitan talibadubo. Adugani ibung sa phabagi hauba lakpane haibada aigi ipada amuk hanna haibirakanuko. Ai ibungda khoiramduna haijari. Chalo ibung mamkhrabadi ibung nang phattaba mina amuk phubigani haibane. Karino mane ibung osida tauriba sibo. Ibungo nang nasan nupi asida sawganuko. Aigi sa Thabase mabukse yamna sengbane. Mabuk mapausu yamna phabane. Magi thamoida phattaba masit amatta phawu leijadabane. Hoi magi asawba haibabu mi khanaba aikhoi masen nungsinadaba aduga thawai panba madu somna sausek hatbasini. Masimadi magi khwaidagi asawbane. Aduna ngasisu mapa aingonda waroribane sauribani. Aduna isu haujikti isa nupina haiba illage sausek pharai hatlaroina aigi sadanbagi khusu khulai potlam khudingma loina kaithelda puraga yonthoklurabane. Thaba ne yamna harauna asengbagiro baba adudi baba imagi manakta nasai khagi inakta lengdana adum leirani ko yam harawe baba asengbani ne napana haribase. Adubo aigi ipagi lamandi aina singdana khaktokloi aduga aina Wangthoi nangbusu hatloi nangi khwaidagi nungsijaribi nasanabi Thabase aina ngasi phaduna aigi yumda soidana pubani aduga Thababu aina aigumna lin soidana olhangani. Ibungo nangbu kari mingdi kaugai nangsi hek ubada aigi wakhanara karino aikhoiga iman manadaba kamaina haigadabano aisu khangdre. Wakhalanadi loganu ko ibungo kaino babana haribadubo mi ikai khini matamse yamna thengkhre ai amu yumda hanjakhrage. Thaba yam thuna amu unasiko ibani. Wahai asi hairam laga Linthau thongalomda thoki adubu Wangthoidi haujiksu ising singnana Linthau bu yengduna lehori aduga Thabasu Linthaugi aroibagi wahai aduda ingangakna lehori. Numidang wairamgi matamni ngasidi Wangthoi matu masasingi manakta wakhali yam harauna nungaina leirami. Somdana Linthauna Thaba mapa masabu koisen senari. Thabasu sandhya yasangba matam oibana imung wairam loisinduna irumai thazaraga sumang mangkonda lai thangmai thalami. Lai thangmai thanba loibaga Thaba haugatuna leithorakpada Linthaudu
मागी लिनगी सक्तमदा फल्लगा मरै मरै तादुना लेरमी मदु उबदा थाबा लाउबा ngamdana wakhal mangduna leimaida tukhirami मधुकी खुदोंग साब लौरगा लिंथौना थाबाबु पुदुना चटखिरमी अदुबु लिंथौना लिन ओंदुना मसे फारगा पुखिबदु मौपा नुपा निंगथीबसु उरमी मधु उरुबदगी निंगथीबा किमनख्रदुना मरोल फावबा थोकपा ngamdana थोंजिलदा ममित मना लंखत्तुना लेरमी ओरिबा फिबम मसिदा वांगथोइगा मागी नुपीगदी मनिंग ममांग खंगदना कोइचिल चेंदुना थाबाबु थीगद्रा निंगथीबबु येंगद्रा अवाबदा अवाबा मा हाइबदु ओइरमी असुमना चयोल अमा फाख्रे अदुबु हौजिक फावबा थाबा थीबा खंगदबना वांगथोइगा ममागदु यामना कपलमी अदुगा निंगथीबबुना अमाइबा अमाइबी तौदुना लाइकटनादुना लेरमी सोमदना थाबा लिंथौगी युमदा थमदुना मपा वांगथोइना लिंथौगी मपाबु मिनुंगसि लेतना मतौ करमना हातखि हाइबदु खंगहल्लमी लिंथौगी वारिदु ताबदा थाबा वांगथोइगी दमक यामना कपलमी फरे अदुदी आइबुसु इबुंगी इपा हातबगुमना हातपिरो अदुगा आइगी हक्सांग अदो इबुंगी थमोइना पेहनरि फावबा मकक मकक कक्तुना सानबियो आइ मदुगी दमक इबुंगदा वारौबा पेहनदबा करिमता हाइजरोय से इबुंग आइबु हातपिरो अदुबो इबुंग आइगी इमुंग मनुंगबदे करिमता तौबिगनुको आई इबुंगी खोंग पाइरगा हाइजरिये लिंथोइगी मयाम्बा मतै मसिंग अदुना करी नंगना कपसि लौसिनरगा आई खोइनी यागदबा मानरा हौजिक नंगसु तमथिन हातकने अदुगा नंगी नमानपा नौपा निपादुबसु लांगना लांगनरगा हातकने आई खोइगी इपा निंग थौबो अदु तमथिन नंगी नपान हातपा हाय तोंबा लिंथौ मतम से मांगहलगनु नुपी असी हौजिमक मवन खोक्तुना मंगा कक्तुना हातोक्लसे अदुगा ममा मपा मौपा निपा अदुबसु चलगा हालुरसे इयामबसिंग इतैमसिंग आइना थबा फादुना पुरकलिबसे हात के हाइना पुरकपा नतेने मपा मसा काइनबगी अवाबदो खांगहनगी हाइना पुरकपने अदुगा इखोइसे यामना फत्तबा मिनुंगसि लेतबा मीसु लिनसु ओनबा ngamba कंगलुपतु नते अखोइदी लाई हक्तक्तगी लेरकलबा लायामगी असानबा मनाइनिने अदुना मपागी मरालबु करिगी मसा थबादा पीगदौरिबनो मतै मसिंग अदुना ए अदुदी नंगदी करिगी मसाना पिसे फारगा पुरकलिबा मपादो ओइना फारगा पुरकपा कैदौबगे मपादो हातनबा थबादी अइगी पुजरकपने अदुगा अखोइदा इपा काइनबगी अवाबदमक मपा वांगथोइबुसु अइना सोइदना फंगनगने थबा असेंगबमक्ति अइना नोइदा लाखिबदो नोइबु तुमना हातुना इपागी लमन सिंगे खन्ना लाखिबने अदुबु थबा नंगी थमोइ मसक खंगलुबदगी नंगी इमा नंगी नोपा निपागी चमलबा शेंगलबा मतौ सिंगदुना अइगी वखल होंखि अदुगा अइगी इपागी लमन सिंबगी वसक अदुमसु अइना काइहलोइ हाइना खनखि मदुनने अइना नंगु फादुना पुरकलिबसे अदुदी हायो इबुंग नचल अइना इबुंगी पेनबा करि तौजौ हाइबगे नंग अइखोइगी इरक्ता तिन्दुना नंग बोइगी पुन्सी खोंगलै ओइजगे अदुगा मफम असिदा अइगी इनाक्ता पुन्सी चुपा लेंगदना लेबियो मदुना करम्बा लमन खुखुमनो इबुंग अहोय फरे इबुंगी थमोइना पेनि हाइरबदि आई इसाना यारि इबुंग लिंथौगी मतै मसिंग अदुना अइखोइ लिंथौगी लमन खुखुम असिबु करि लमन खुखुम नोबा सिदि यारोय इमादा अमुक्ता हाइसि नत्रबदि अइखोइ मौ मयामदगी नुपीसिना इहेन हेना मसक फजख्रनि हाइबा लाओ इमादा हाइसि लिंथौगी मतै मसिंग अदुना ममादा फना वाकलबसु लिंथौना पामलिबदुमक ममा मानसु यारमी ममाना यारबनिना मसानुपा सिंगसु जिंग अदुदा लैरिबा थावाई पानबा सा उसेक सिंगनसु यारमी असुमना थबाबु लिंथौना लाइसोन तिनसोन सोंदुना थबादा ई थोकना चिक्लमी
Madugi matung chayol ama leiraga Thabasu linthogumna lingi sagaida tinduna misu linsu onba ngamba matik mayai leiraba sibasu nairoidaba lin ama onkhirami asumna tha kaya hokre wangthoigi mamagi anaba henjilakpada natana masanupa ningthibasu naba phalamde aduna wangthoi angawbadagi hena phibam soktuna warami madui mathakta magi nupida natana khulleikai mi singna wangthoi ubaga wangthoina thawai panba kaya minungsi leitana hatkhiba adugi maram chani hainasu chaibirami aduna haujikti wangthoi wakhal taraktuna hehek kana kaplami karigumba kandasu wangthoina laida sauduna su jairami magi maral mangonda pibiyu haina asumna chahi olakpadadi wangthoi asiba amagumna hingli haibata ngaiduna lambi lamhangda murum sonduna makok maru ipha phana chatpa haibadu tawrami aduga matuga masagana layeng binaba misu leita yengsin binaba bizabinaba misu leita siba ngaiduna phamungda ta duna leirami wangthoida tholiba thodok singase linthauna thadokuna thamliba lin aduna linthauda wari amata sithadana tamlami aduna nongmadi linthauna mamada pau singase tamduna mamagi ayaba lauraga Thababu puduna Thabagi mapamda laklami karigino ibung aibo aigi ipam lamdamda amuk puduna laklibade ibungi laman singbado pendrabra aigi lamandi nangbo aigi phangjaba mikuptuda adumak loikre aduga haujikte aigi ipagi thawainasu masa aibu penbire adunane aina nangbo nangi napam lamdamda puduna laklibase karigumba aina nangbu nungshiribani haina aigi inaktagi suhen hedoktana sum thamlingai phattanungda thokpa yawkhrabade layam singna aibu miraine lin singi sagaidasu aimuk phattabalin ani suna leiraroi adunane aina ngasidi nangi awaba pumba kokhalagi haina nangbu puduna laklibase linthaugi wasingdo Thaba wakhal tabadi ngamlamde adubu Thabana yum yauduna mamaga mapani pagana oiramliba phibamdu ubada Thaba makhol thokna mamabu konduna mapani pabu konduna kaplami Thabagi nungsiba mataududa linthausu kaplami aduga Thabagi awabadu kokhalage khanna lakliba linthaunasu Thabagi mamaga mapani pagado linthaugi matik mayai leiraba mahai sonduna anaba asonba pumba kudak aduda phalami madu ubada Thaba hainangai leitana haraujaduna linthaugi makhong paidunasu khoiramjarami aduga Thabana mamaga mapani pagada asengba wasing adu chithadana loina tamlami Thabagi wari tarba matung mamana Thabaga linthauga nungsina konbiduna aphabata oinaba yaifa mangol supibirami aduga amuk wangthoibu koithi thiduna wangthoibu yumda amuk puraktuna linthauna wangthoibu wakhal amuk tahanduna wangthoina tawkhiba phattaba wari singadu lirami wari singadu taraga wangthoi makhut lonana linthauda khoiramduna lale haina hauna kaplami maduda linthauna wangthoibu ngakpiraduna ngasi haiba namit asidagi thawai panba matu solaba tola taraba singi mateng pangba amade machinjak hunbiduna ngak senbinaba hairamlaga Thabaga linthauga amuk hankhirami tha kharagi matongdadi kunjosu arapa loli manadaba khul amadagi ngauri phari phanglami aduga wangthoi sulinthauna hairambagi makha pona magi yum inkholda sa usek mayam ama loibada natana khunda chatuna sa usek singbo hatpidana nungsina ngak senbina basu pautak pirami wangthoi gi mataw aduda linthauna peladuna karigumba kanda Thaba pudunasu wangthoi amadi mamaga mapani pagagi manaktasu ahaw athum mayam ama puduna hek laklami aduga linthauga Thabagasu hanadagi hena yam nungsinaduna nungaina lekhirami